La Radioteca de los Sueños. La palabra y la música de los pueblos. Un programa de Francisco Torija Sane. Declarado de interés cultural por la Legislatura de la Ciudad de Buenos Aires. Muy buenas noches. Llego con otro programa dedicado a recordar los 30 años cumplidos por la Radioteca de los Sueños. Esta vez traje poemas de escritores americanos y un poco de música. Juan Zorrilla de San Martín nació en Montevideo en 1855. En 1879 escribió La leyenda patria, un extenso poema que canta la gesta de los 33 orientales. En 1886 publicó Tabaré, relato épico de la lucha del mestizo charrúa contra el conquistador. Escuchemos su voz recitando la parte final de La leyenda patria. Todo acabó, ya el mundo firme al novel batallador escucha dictar sus leyes y escribir su historia, y al solio de los pueblos lo levanta. Ya un cubierto del polvo de la lucha trepa el guerrero con serena planta. La patria redención ya consumada exige el culto de sus hijos fieles en el altar del alma conservada. Tú a la sombra feliz de tus laureles, patria, patria dorada, en la tranquila tarde del presente, de tus santos recuerdos al arrullo, duerme ese sueño de los pueblos grandes de paz y noble orgullo. Cante el yunque los salmos del trabajo, muerde el pincel el alma de la roca del arte inoculándole el aliento, y en el riel de la idea electrizado muere el espacio y vibra el pensamiento. En las vibrantes alpas de tus bardos palpiten las paternas tradiciones y despierten las tumbas a sus muertos a escuchar el honor de las canciones. Y siempre piensan que su heroico pueblo no mide un palmo que valor no emane. Pisas tumbas de héroes, ay del que las profane. Protege, oh Dios, la tumba de los libres. Protege a nuestra patria independiente que inclina a ti tan solo ante ti la coronada frente.
letra del himno nacional uruguayo fue escrita por Francisco Acuña de Figueroa. La música es atribuida a Francisco José de Bali, músico húngaro educado en Italia, que llegó a Montevideo en 1838. Un par de compases de la parte principal se apoya en un pequeño fragmento de la ópera Lucrecia Borgia de Donizetti. Recién escuchábamos la primera parte. El médico Enrique González Martínez nació en Guadalajara en 1871. Fue uno de los poetas líricos más importantes de México. En la capital tuvo gran actividad literaria, ejerció cargos públicos relacionados con la educación y las artes y fue profesor de literatura. Ingresó al servicio diplomático, siendo enviado a Chile, Argentina y España. Vamos a escuchar su voz en dos de sus poemas, El ladrón y Soledad del poeta. Del jardín de mis hurtos fui señor y soy reo. Abrí todas las puertas del Edén de la vida. Si alguna cerró el paso, la forzó mi deseo. Aprisioné 100 años la alondra y el gorjeo. 100 años hinqué el diente en la fruta prohibida. Expulsado y proscrito, el castigo perdura. Mas el ángel que vela y le impide la entrada, sabe que no pretendo quebrantar la clausura. Halló gracia a sus ojos la contrita amargura y ha apagado en el tigris la flamígera espada. Con reptar de serpiente o con vuelo aquilino, con saña de Milano, con astucia de lobo, robé sombras y estrellas en mi largo camino. He gastado 100 años en el hurto divino y pasaré 100 años restituyendo el robo. El iris de las alas bajo el manto, en la pálida sien, lauro y encina, rubor de rosa y púrpura de espina. Rompió a cantar y nadie oyó su canto. Vagó por los infiernos del espanto y ascendió por la escala diamantina. Llevó hasta el mar la planta peregrina, se echó a llorar y el mar bebió su llanto. Volvió una noche ungido por la luna. De las almas de ayer no vio ninguna al serafín bajo el disfraz del hombre. Cruzó frente al humano desconcierto y se perdió en las dunas del desierto y no dijo su patria ni su nombre. Manuel María Pons, Estrellita.
A principios del siglo XX vivía en la ciudad de Aguascalientes, en el centro de México, Sebastiana Rodríguez, una muchacha ciega que recorría las calles interpretando canciones populares. Entre sus oyentes se contaba al jovencito Manuel Ponce, nacido en 1882, quien compuso Estrellita. Expresó que reunía en ella el rumor de las callejas empedradas de Aguascalientes, los sueños de mis paseos nocturnos a la luz de la luna y el recuerdo de Sebastiana. Acabamos de escuchar la interpretación de Enzo Oliva. Francisco de Asís León de Greiff nació en Medellín en 1895. Dedicado a la literatura, utilizó la métrica y los ritmos de la poesía tradicional. Sin alterar las construcciones sintácticas, sorprende con neologismos, palabras arcaicas o directamente inventadas para lograr un efecto de sonido y riqueza lingüística que muchas veces resulta difícil de comprender. En 1948, año en que se produjo el llamado Bogotazo, fue varias veces encarcelado. Se lo acusaba de sedicioso y se le decomisaron poemas inéditos bajo la suposición de que contenían claves ocultas para la organización de los opositores. Escuchemos un poema del libro Variaciones alrededor de la nada del año 1936, en el cual alude a la sonata Claro de Luna de Beethoven. Fantasía cuasi una sonata. Preludio. Noche, piano de ébano. Pulsan tus teclas negras como garfios los dedos rígidos de mi pena. Noche, noche morena. O noche, oh piano en que Beethoven sollozara un arioso dolente sin un adagio sostenuto. Pulsan mis dedos tu teclado impasible, tu teclado morboso y hipersensible, con el deseo absurdo, con el propósito imposible de trocar en sortílego inasible tejido de armonías perdurables, la haza acerval de trastrocadas fantasías se embarullan en el caos diminuto de mi mente. Oh piano en que Beethoven sollozara un arioso dolente, sino un adagio sostenuto. Oh noche, innúmero infinito teclado de avenús irremisible, noche sin vallas, selva de estrellas, cima de himnos errantes, y has de vibrar como la tormenta al choque de mis rígidos dedos lancinantes, oh noche, o de extenuarte en pavoroso silencio, en pavórico silencio. ¿De dónde ese silencio de sílex? ¿Y por qué estáticas las esferas bullentes? ¿Qué Götterdämmerung apocalíptico, sin estridor de trompas, ni de bocinas, ni de tubas, plasmó en quietud y enmudez el ágora vasta? Oh pavoroso silencio de la noche lívida de tempestades distantes, noche, noche morena, pulsan tus teclas negras como garfios los dedos rígidos de mi pena. Noche, noche sin lindes, noche selva de orbes, piélago de himnos errantes. Oh piano en que Beethoven martillara un frenético presto agitato de otra claro de luna. Andrés Eloy Blanco nació en Cumaná, ciudad del estado venezolano de Sucre, en el año 1896. Abandonó la profesión de abogado para dedicarse por entero a la literatura y la política. En España conoció personalmente a Juan Ramón Jiménez y a escritores de la generación del 27. En Caracas fundó el Partido Democrático Nacional. Fue diputado y presidente de la Asamblea Nacional Constituyente, que instaló el sufragio universal, directo y secreto. Después de un golpe de Estado, debió exiliarse en la Ciudad de México. Allí surgieron nuevos poemarios, entre ellos uno de inspiración popular que titularía La Juan Bimbada.
Juan Bimba fue un personaje de historieta, sinónimo de tonto, pero en el siglo XX pasó a designar al hombre humilde rural y fue símbolo del Partido Acción Democrática. Ahora, otro poema de la Juan Bimbada. Píntame angelitos negros. A Mundo, la negra Juana, la mano que le pasó, se le murió su negrito, sí señor. Ay, compadrito del alma, tan sano que estaba el negro. Yo no le acataba el pliegue, yo no le miraba el hueso. Como yo me enflaquecía, lo medía con mi cuerpo. Se me iba poniendo flaco como yo me iba poniendo. Se me murió mi negrito. Dios lo tendría dispuesto. Ya lo tendrá colocado como angelito del cielo. Desengáñese, comadre, que no hay angelitos negros. Pintor de santos de alcoba. Pintor sin tierra en el pecho. Que cuando pintas tus santos no te acuerdas de tu pueblo. Que cuando pintas tus vírgenes, pintas angelitos bellos, pero nunca te acordaste de pintar un ángel negro. Pintor nacido en mi tierra con el pincel extranjero. Pintor que sigues el rumbo de tantos pintores viejos, aunque la Virgen sea blanca. Píntame angelitos negros. No hay un pintor que pintara angelitos de mi pueblo. Yo quiero angelitos rubios con angelitos morenos. Ángel de buena familia no basta para mi cielo. Si queda un pintor de santos, si queda un pintor de cielos, que haga el cielo de mi tierra con los tonos de mi pueblo, con sus ángeles catires, con sus ángeles trigueños, con su ángel de perla fina, con su ángel de medio pelo, con sus angelitos blancos, con sus angelitos indios, con sus angelitos negros, que vayan comiendo mango por las barriadas del cielo. Si al cielo voy algún día, tengo que hallarte en el cielo, angelitico del diablo, serafín cucurucero. Si sabes pintar tu tierra, así has de pintar tu cielo, con su sol que tuesta blancos, con su sol que suda negros, porque para eso lo tienes, calientico y de los buenos. Aunque la Virgen sea blanca, píntame angelitos negros. No hay una iglesia de rumbo, no hay una iglesia de pueblo, donde hayan dejado entrar al cuadro angelitos negros. Y entonces, ¿a dónde van angelitos de mi pueblo? Zamuritos de Guaribe, torditos de Barlovento. Pintor que pintas tu tierra, si quieres pintar tu cielo, cuando pintes angelitos, acuérdate de tu pueblo, y al lado del ángel rubio y junto al ángel trigueño, aunque la Virgen sea blanca, píntame angelitos negros. Alma Llanera es un joropo venezolano compuesto por Pedro Elías Gutiérrez sobre un texto de Rafael Bolívar Coronado. Originariamente integró una zarzuela en un acto, estrenada en 1914 bajo el mismo nombre. Está considerado como el segundo himno nacional de Venezuela. Vamos a escuchar la versión instrumental de la Orquesta Sinfónica Simón Bolívar, conducida por Gustavo Dudamel.
Si quieren hacerlo, mucho agradeceré que me expresen sus opiniones o sugerencias respecto de este programa, escribiendo un mensaje a radioteca@gmail.com. Junto a Francisco Torija Sane, continuamos compartiendo la Radioteca de los Sueños. La isla de Cuba, perdida por los españoles en 1898, pasó al dominio norteamericano. Las condiciones interiores y exteriores cambiaron y la lucha por la independencia encabezada por José Martí había quedado atrás. En 1902 se declaró una independencia formal que perduró durante mucho tiempo en medio de la inestabilidad política y social. En ese año nació Nicolás Guillén en Camagüey. Cuando solo tenía 15 años, vio morir a su padre en un enfrentamiento callejero con fuerzas militares. En 1934 publicó el poemario West Indies Limited, título que alude a la dependencia del país respecto de empresas norteamericanas. La musicalidad de su poesía se nutre de las danzas negras y de imágenes y fonemas intraducibles de origen africano. Escuchemos en Semayá un canto para matar a una culebra. Mayombe, bombe, mayombe, mayombe, bombe, mayombe, mayombe, bombe, mayombe. La culebra tiene los ojos de vidrio. La culebra viene y se enreda en un palo, con sus ojos de vidrio en un palo, con sus ojos de vidrio. La culebra camina sin patas. La culebra se esconde en la hierba, caminando se esconde en la hierba, caminando sin patas. Mayombe, bombe, mayombe, mayombe, bombe, mayombe, mayombe, bombe, mayombe. Tú le das con el hacha y se muere. Dale ya, no le des con el pie que te muerde, no le des con el pie que se va. Sense Mayá la culebra, Sense Mayá con sus ojos, Sense Mayá con su lengua, Sense Mayá con su boca, Sense Mayá. La culebra muerta no puede comer, la culebra muerta no puede silbar, no puede caminar, no puede correr. La culebra muerta no puede mirar, la culebra muerta no puede beber, no puede respirar, no puede morder. Mayombe, bombe, mayombe, Sense Mayá la culebra. Mayombe, bombe, mayombe, Sense Mayá no se mueve. Mayombe, bombe, mayombe, Sense Mayá la culebra. Mayombe, bombe, mayombe, Sense Mayá se murió. El fenómeno discográfico llamado Buenavista Social Club rescató del olvido a músicos por entonces ya retirados. Uno de los temas emblemáticos se llama Chan Chan, un canto de son compuesto por Compay II. Habla de dos personajes, Juanita y Chan Chan, quienes construían su casa en Alto Cedro. Desde allí iban a buscar arena hasta la costa en Mayarí, a 50 kilómetros pasando por Cedro y Marcane o Marcané. Lo habremos de escuchar interpretado por Elíades Ochoa y el conjunto Buenavista Social Club en su presentación en el Festival de Primavera en Pirouge, Francia, año 2015.
lo puedo negar. Se me sale la babita, yo no lo puedo evitar. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Limpia el camino de paz, que yo me quiero sentar en aquel tronco que veo y así no puedo llegar. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Cuando Juanica y Chan Chan en el mar servían arena, como sacudí el jibe, a Chan Chan le daba pena. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Ataque, compañero. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Cuando Juanica y Chan Chan en el mar servían arena, como sacudí el jibe, a Chan Chan le daba pena. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy para Mayarí. Alto Cedro voy para Marcané, de Guacueto voy. Para Mayarí. El poeta Jorge Carrera Andrade nació en 1903 en Quito, la ciudad capital de Ecuador. Grabó 10 de sus primeros poemas para la Biblioteca del Congreso de los Estados Unidos en 1961. El que ahora escucharemos evoca la emoción de los domingos de su infancia en Quito, aludiendo a una iglesia fundada en el siglo XVI para atención espiritual de los aborígenes. Campana de San Blas, campana de San Blas, el rocío del alba repica en tu metal. Viene a lomo de mula el trópico mojado de maíz y de frutas. Amor, en la ventana, cuídate del rocío sobre la ardiente espalda. Más, deseo más, todo el mundo y el cielo que el amor puede dar. Campana de San Blas, la vida me dio todo, pero yo ansiaba más. Joven león alada, de palomas, de nardos y nieve alimentada, en tu febril guarida devoraste mi carne, dejándome la vida. Tu feliz mordedura me consumió entre llamas, y el festín aún dura. A mi vez me alimento de tus aves gemelas, leona,
ángel violento, campana de San Blas, la vida me dio todo, pero yo ansiaba más. Casa de patios hondos, donde el sol vierte sacos de su maíz de oro, dormidos corredores que sueñan viejos pasos y los cuentan de noche, salas donde recortan la luz las costureras, miden varas de sombra, madre y padre sentados en su reino de niños el domingo de Ramos, y todos los domingos en familia, oh hermanos, viandas del paraíso, en la mesa servida los dones en mil formas de la tierra bendita. Campana de San Blas, la vida me dio todo, pero yo ansiaba más. Cordera de ojos claros, te sirva cada día mi corazón de pasto. Eres ángel caído, cubierto aún de nube, te nutres de rocío, cordera de la Pascua, y mi secreta pira de amor sacrificada. Mi ardiente presa de oro, sea para tu sed mi corazón un pozo. Tu amoroso balido es música celeste que guía al paraíso. Cordera, nube presa, yo buscaba en tus ojos la amplitud de la tierra. Campana de San Blas, la vida me dio todo, pero yo ansiaba más. Más, siempre más, mi vida hasta el fondo, hasta el cielo, más allá de las islas, hasta la tierra firme, más allá de la tierra, a las islas felices, más allá de la arena, hasta el jardín secreto de las fuentes eternas, más allá de las aguas, al continente de oro, a donde nadie alcanza. Campana de San Blas, la vida me dio todo, pero yo ansiaba más. En la década de 1920 se produjo una apertura del Ecuador hacia el mundo. Los músicos tuvieron una mayor formación académica, superando lo estrictamente popular, pero sin renegar de esas raíces.
El más reconocido fue Luis Humberto Salgado, nacido en un pueblo andino cercano a Quito en 1903. Escuchábamos una secuencia de la segunda parte del ballet Aborigen por la Orquesta Sinfónica de Guayaquil, conducida por David Jaretiunian. En 1889, Lucila María Godoy Alcayaga, conocida después como Gabriela Mistral, nació en un pueblito del norte de Chile. Fue maestra en escuelas y llegó a ser directora del Liceo de Señoritas de Temuco. En su devoción por los niños y su actividad docente, canalizó su espíritu maternal. También descolló en la política cultural internacional. Recibió en 1945 el Premio Nobel de Literatura y en 1951 el Premio Nacional. Vamos a escuchar dos poemas que integran el libro Ternura. El primero está en la sección Canciones de Cuna y se llama Apegado a mí. El segundo es uno de los más recordados. Osito friolento, duérmete apegado a mí. La perdiz duerme en el trébol escuchándole latir. No te turben mis alientos, duérmete apegado a mí. Hierbecita temblorosa asombrada de vivir, no te sueltes de mi pecho, duérmete apegado a mí. Yo que todo lo he perdido ahora tiemblo hasta al dormir. No resbales de mi brazo, duérmete apegado a mí. Miedo. Yo no quiero que a mi niña golondrina me la vuelvan. Se hunde volando en el cielo y no baja hasta mi estera. En el alero hace nido y mis manos no la peinan. Yo no quiero que a mi niña golondrina me la vuelvan. Yo no quiero que a mi niña la vayan a hacer princesa. Con zapatitos de oro, cómo juegan las praderas. Y cuando llegue la noche a mi lado no se acuesta. Yo no quiero que a mi niña la vayan a hacer princesa, y menos quiero que un día me la vayan a hacer reina. La subirían al trono a donde mis pies no llegan. Cuando viniese la noche yo no podría mecerla. Yo no quiero que a mi niña me la vayan a hacer reina.
Enrique Soro nació en 1884 en la ciudad chilena de Concepción. Fue profesor y director del Conservatorio Nacional Chileno y uno de los primeros compositores de música sinfónica en el país. Acabamos de escuchar el segundo de 3 aires chilenos compuestos en 1942, interpretado por la Orquesta Sinfónica de Chicago, conducida por Miguel Hart Bedoya. Manuel del Cabral nació en el año 1907 en Santiago de los Caballeros, ciudad de la República Dominicana, cercana a la frontera con Haití. Ingresó al cuerpo diplomático y desarrolló su actividad literaria. Entre sus destinos tuvo a la Argentina, donde vivió más de 10 años. Conoció a quien sería su esposa y madre de sus 4 hijos. Entre 1944 y 1955 fue destacado en otros países hasta que volvió a la Argentina, pero como asilado político. Después del retorno definitivo a su patria, le fue otorgado el Premio Nacional de Literatura 1992. Su obra comprende varios géneros literarios y, aunque descendiente de europeos, también escribió poesía negra. En 1942 había aparecido el libro Trópico Negro, que contiene este poema. Trópico picapedrero. Hombres negros pican sobre piedras blancas, tienen en sus picos enredado el sol, y como si a ratos se exprimieran algo, lloran sus espaldas gotas de charol. Hombres de voz blanca su piel negra lavan, la lavan con perlas de terco sudor, rompen la alcancía salvaje del monte y cavan la tierra, pero al hombre no. De las piedras salta cuando pica el pico, picadillo fatuo de menudo sol, que se apaga y vuelve cuando vuelve el pico, como si en las piedras reventara Dios. Dentro de una gota de sudor se mete la mañana enorme, pero grande no. Saltan de los cráneos de las piedras chispas que los pensamientos de las piedras son. Y los hombres negros cantan cuando pican, como si ablandara a las piedras su voz. Mas los hombres cavan y no acaban nunca. Cavan la cantera, la de su dolor. Contra la inocencia de las piedras blancas, los haitianos pican bajo un sol de ron. Los negros que erizan de chispas las piedras son noches que rompen pedazos de sol. Hoy buscando el oro de la tierra encuentran el oro más alto, porque su filón es aquel del día que ponen los picos astillas de estrellas, como si estuvieran sobre la montaña picoteando a Dios. paródia de Notre Sema Kamakusaruna Angola, Angola, impulsa Paminhos Catamata Bem cuora Pamanha Caminho Angola, Angola, impulsa
caminhos catamatã, bem Guarapambanha caminho. Convivência, desconvivência, paciência, desconsequência, resistência dos extravagância. Convivência, desconvivência, paciência de consequência, resistência dos extravagância. Angola, Angola, impulsa, caminhos catamatã, bem Guarapambanha caminho. Angola, Angola, impulsa, caminhos catamatã, bem Guarapambanha caminho. En las islas del Atlántico, cercanas al Senegal y llamadas Cabo Verde, recalaban los barcos de los traficantes de esclavos que se dirigían a América. Esas islas se poblaron de mestizos y allí nació en 1941 Cesárea Évora, quien fue conocida como cantante a finales de los años 80. Interpretó de Ramiro Méndez Angola. Precisamente desde Angola, entre otras regiones africanas, eran llevados los esclavos destinados a la isla que hoy comparten la República Dominicana y Haití. Esta canción de Ramiro Méndez canta a la serenidad popular africana que trata de vivir con sencillez, con gusto por la vida, aún en las condiciones que en esa época, entre 1975 y 2002, imponía la guerra de Angola. Elvio Romero nació en Yegros, en el departamento de Caazapá, en Paraguay, en 1926. Desde muy joven participó en la vida literaria de Asunción. Fue testigo de la dolorosa guerra contra Bolivia y de la difícil situación política posterior que desembocó en la sangrienta revolución de 1947 y dictaduras posteriores. En el año mencionado se asiló en la Argentina. Los Innombrables es un libro que reúne poemas escritos entre 1959 y 1973. Y su título alude a quienes ni sus nombres tienen importancia para los poderosos. Entre sus poemas encontramos este, en que recuerda a su pueblo natal, por donde pasaba el ferrocarril que unía Asunción con Encarnación. Tren con banderas. Era un tren con banderas, aquel tren de mi pueblo, un tren hermoso como esos trenes hondos que aran la quemadura de la imaginería popular. Tren compartido, mínimo y desolado por entre cordilleras, por entre atajos, por entre donde brotan los pañuelos de adiós del horizonte. Era un tren con banderas. Cuando avanzaba solo como arisco alazán por la pradera, era una clara y lenta respiración del aire, centella imaginaria de luna y aguacero, una fiesta ligera de infancia y de colores. Volaba el viento norte sobre sus ventanillas, sus ruedas fulguraban sobre espuelas de rieles, su silbido era un canto de pájaro de fuego. La Cruz del Sur, caída,
viajaban sus furgones, y lo demás, los frutos radiosos de la tierra, el violento verano cernido en los maizales, los arrieros de las fronteras, el grito seco de las plantaciones, todo se acumulaba en sus vaivenes, la resolana de enero, rostros cetrinos y guitarras hondas, cántaros con serpientes, fugitivos callados, embarazadas, brisas, bandoleros. Era un tren con banderas. El Paraguay entero cabría en sus vagones, su violencia y su encendida música, cabrían sus silencios y su desamparado destino, el afán soterrado de libertad, su cruz y sus crucifixiones, la madera olorosa de sus montes cerrados, su profunda y amarga masticación de muerte. Era un tren con banderas y ojos abrasadores, tren orlado por historias de guerra y rebeliones, tren cruzado de gritos altos y lejanías, de sombra y naranjales, una llama prendida sobre un vértigo dorado, un tren de lumbre y alba sobre una tierra en celo. Aquel tren de mi pueblo solitario y profundo era un tren con banderas. Y así concluye el programa de hoy. Nuestra vía de contacto es el correo electrónico radioteca@gmail.com. Muy buenas noches y muchas gracias. Hasta aquí compartimos la Radioteca de los Sueños. Un programa de Francisco Torija Sane. Declarado de interés cultural por la Legislatura de la Ciudad de Buenos Aires.